kardom jirpola bejirpietum pinil thos tame nili puthor video nang wan picholo lapen ile to makhai tum pusame lo bangke thek pik nai jirpotum lo thek pik pen mesen government sakuri long tame iltum chulong thek nai ji lapen iltum akhai lo thek pik pen mesen ba government job long thek the pusta mela pu dulun bangke nangne lahai aso sa beha bepar same tum claim hai nai lapen claim vek nang ji lahai beha bepar pusta me tum claim charlie pen theklo potel ta mesen mane kai kering iji phandak same I scope do dak same si awar side mesen awar side do iltum nili patumi vidlo same pulo nili hormuan ver labang sokulat labang ke dak paroklo ladak kalang ni labang ki zoom nai arni silong suri phokep suri to kelo so selling lapen market ani ponte lakasi barsa lang ni selling dereti yongsi alang ni arni silong suri phokep selling lopote ali mate alap de selang suri pholo lase arni silong suri phop lon de chiklon yola labang ke 1.5 lakh lo mate 1,50,000 lo lasi government sukuri atengan mang kedu jirpoto na penap government sakuri ke si alimit chonai samenangli gom ladak business mate beha bepar long baki si alimit ave jirpotum ko amanangli kain kam lo banangli selling long pansi lang po pansi selling misen model ansilo income po jolason lo lasi lahai aso sa beha bepar ba business tame tum chalin pamekala pote thekji lapen same ali same do pini labang ke selling ke lapulo 3,850 lapen nile konong banang sen pini labang ke 1,700 pulon te sopen 5,550 lo pen amo jo bang ke 50 rupees ama 5,600